uthatha umzuzu ndibulise kootata, koomama, obhuti nosisi, abantwana abancinane, ngegama lenkosi yam uKristu Yesu inkosi. Sasindisiwe ke ngumntwana kaThixo, xolelwe izono, ndicacekise le mba andiniboni nina bantu na esi sibane sendivala amehlo ndofuna ndiqongo izento. Haleluya. Kanti nibathi ngampazana ndaba kanje niyaplanisa nifuna nisibonile. Haleluya. Sizawuyezeni bathandwa benkosi uYesu ezawusinceda namhlanje kude kwalapha esinceda. Nami ndiyavuseleleka mihla le xa kushunyayelwa uYesu usiphethe ngetama. Cela ukudlulisa nje ezi zinto ezimbini. Kuzawuphakama umvangeli uzawusipha izwi namhlanje. Kodwa uyawuthi xa kusihla nje ingoma limphakamisayo sikhe sithandaze. Khona isicelo besikhe safika sokubana kucela ke sithandaze kakhulu. Ngicela uba sonke indaba siyazibukela, kukhona unongehli owehlileyo kula macala aseGoli. Abantwana abaninzi abaye babhubha bebhubha engozini yemoto. Simcele into yobana uThixo angenelele kwabaya bahlelwe sesisithwakube. Sithandaze okwesibini ngootata uTserha aba bona baqhuba abantwana basesikolweni. Into yobana uThixo agcine bona, agcine naba abaqhuba nabo apha ezindleleni. Ngoba ngenye ixesha utata uTserha usindisiwe akatyi izinto ezityiwa ngabanye abantu, kodwa uphazanyiswa ngabantu abatya izinto apha endleleni. So sizawuthandaza ke ngalo mcimbi xa kusihla le ngoma izawuphakamisa umshumayeli. Okwesibini ngicela ukwazisa into ethi kule cawe lesiya kuyo sizawube sinenkonzo yesidlo. Kule cawe esiya kuyo siyayazi ukuba xa kusiwa enkonzweni yesidlo nakuba ngoku seyingamelanga uba ibanjalo, kodwa ke seyiba njalo ngale ndlela yobana xa sisiya enkonzweni yesidlo siye sizilungise. Bingamelanga ukuba sizilungisa kuba siya enkonzweni yesidlo, ibimele uba sizilungisa kuba silinde ukubuya kaYesu. Incwadi yeBhayibhile ithi bonke abanethemba elinjalo, elithemba ke lelo lokubuya kaJesu, bayazihlambulula, baphila impilo yokuzihlambulula. So kule Sunday esiya kuyo sizawube sinenkonzo yesidlo esizawube siyenza apha ebandleni. Bese imemezele ke umvangeli izolo ukuthi isango lenhlambululo livuliwe, liyavula kude kudlule inkonzo leyesidlo livuliwe. Kudeske kuyophela lo nyaka oko livuliwe egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ke sihlabelele. Sizawuphakamisa indoda kaThixo umvangeli uFulani. Ngelishwa ke na ndiyamazi uba uzawule bayamthatha kulale kunqathi. Sizawuphakamisa yena umhlobo aze ngaphambili ezawusipha inhliziyo kaThixo ngegama lenkosi uJesu. Ngicela ke worship team isiphe umhlabelelo. Konda ekha yanithi nina Cela sibuya no Jesu Sikonda ekhaya nithini na Asikatheli na lutho asikholwa lapha sombona hale sohlala
Ngamadoda ngoba ngathandaza exhobe izandla kwindawo zonke ethandaza ngenxa yelizwe. Uthi Paul ndivuselela umthandazo, ndiyavusela ngokuqala kwinto zonke ukuba kwenziwe izikhungu izibongozo ngenxa yabantu bonke, ngenxa yokumkani nabo bonke abasekongameni, ukuze ilizwe lihlale ngokonwaba nangokuzola linokuhlolela uThixo nokudileka konke. uPaul uthi ndivuselela umthandazo kwezi zinto zivakalayo kweli lizwe. Uthi uPaul ndivuselela umthandazo. Baba, siyathandaza egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Thixo wethu ongcwele, sisalula izandla njengokutsho kwezwi lakho ndingamadoda akathandaza kwindawo zonke, ephakamisa izandla ezingenathandabuzo, ephakamisa izandla ezingenangxabano. Baba wethu ongcwele, simi lapha kule ndawo sithumela ivuselelo eRhawutini. Baba wethu onamandla, wabaphutshelweyo, sithatha inkolo nomzuziswane ukholo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sithumela inkolo zomlilo ukuba sigcine ilizwe. Siyalele ikherubhi, siyalele iserafi eziphatha inkatha yomlilo, zigcwale indawo yonke, ziyasharisa zindleleni. Baba wethu onamandla, sithumela umlilo, sithumela umlilo, sithumela umlilo, sithumela umlilo, sithumela umlilo. Father, we thank you. Singathi Nkosi, egameni lenkosi Yesu, singathi Nkosi, ngegama lenkosi uKristu Jesu, sisangena ezwini lakho. Open inhliziyo zabantwana bakho, balamkele njengoba linjalo. Uthethe ngalo, wondle ngalo, ukhalime ngalo, ufundise ngalo, usingale ngalo, singale ngalo, singale ngalo, singale ngalo. Uthethe inhliziyo yakho ngalo ngegama lenkosi Yesu.
Siphefumele ngemithambo kamoya. Usimbhaptizele emlilweni nasemandleni kamoya oyingcwele ngegama lenkosi uYesu. Father, we thank you. Sihlala phansi. Singazicima i-microphone lezi zethu ngegama lenkosi. Denzele into basizama uncedisana nalento ikhikhayo. Alibonge igama lenkosi. Amen. Asithathe thuba sibulise otata, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise uteenager egameni lenkosi nabantwana ngegama lenkosi yethu uJesu. Ndingakwafulani ifani yami, izono zami zixolelwe. uYesu namamkela wandixolela izono. Siyabulela kakhulu kuYesu bazalwa nosicedileyo nangale mini namhlanje. Incwadi yamaGalati chapter number 2 verse number 4. Sifunda incwadi yokumkani besibini chapter number 6 verse number 1 egameni lika Yesu. Phaka misi ngcinga zethu moya sikhumbula izenzo sizishumayele ingathi kweliqala sihlabelele sizishumayele leyamini wehlanayo sicela iphindwe kuthi uzelo omlilo omlilo uwe apha kuthi uwe apha ukufezwa kwamadinga sikulinde apha yihla moya siyakudinga sidinga wena umoya wethu uqalelwe usebenze apha yihla moya usebenze apha Second Kings chapter number 6 verse number 1. Awukonkani besibini sithandaze bathandekayo. Sisemvuselelweni.
sizobuyiswa xa kuthiwa revival. Ngamanye amagama uThixo uzosibuyisa. I-revival le yenzelwe ukubuyiswa kwabazalwane. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Xa uThixo ebona isidingo sokuba kube khona i-revival, ubone abantu abamkileyo kuThixo, wabe sebona isidingo se-revival. Alibonke igama lenkosi. Ibandla yindawo yokufundiswa. Alibonke igama lenkosi. Amen. Ibandla yi-theater. Xa ngabana i-ministry zisebenza ebandleni, i-ministry evangelism nokuvuselelwa ifana ne-paramedics ezithatha umuntu pha esithubeni elimele zibe sezimfaka ngaphakathi. Ibandla lifane nesibhedlela apho kuqhaqhwa khona aba bazalwane bevulwa belungiswa. Pha estratweni iparamedic iyamthungela nengceba zeglass ngaphakathi kuba bekuzanya usafe ubomi bakhe xa sisiya esibhedlela. Alibonke igama lenkosi. So ke masibone lamazwi sifuna sithandazelane bathandekayo. Ungandifundela soyifumene. Ndifuna sithandaze ngawo. Ncwadi yokumkani besibini. Yes. Verse number 1. Verse number 2. Verse number 2. Ukuthatha kwenhloko. So sizobuyiswa. Revival. Revival. Ngamanye amagama iyaphindwa. We are doing something. We are redoing this thing. Amen. So ibaliliswa ke xa kuvuselelwa abantu ukuba abantu bangayebi nayo i-response kwi-revival. Now i-revival ke iyamdlula okanye iyameka umuntu onenhliziyo angayivulanga. I-revival iyameka umuntu ozibona elungile. There is no revival ngaphandle kokuvunywa kwezono. Ayikho imvuselelo, doesn't matter yenziwa kubantu aba-right kangakanani. Ayikho imvuselelo eyenziwayo kungabikho ukuvunywa kwezono ngabantu. So when kukhona i-revival, i-response towards the revival idinga abantu abavumayo. Wadamu no-Efa bona egadini Edeni, but when God ethethe nabo wathi uThixo, uma ningona I shall kill you. Now ngizawunicima igama uma ningona. Now ke ngoku uThixo wathi ngizawunicima igama. Now uThixo webuya onile. Now isizathu soba uThixo angababulali literally, it is because uthe mayabuya mayakhwazi uAdamu. Adamu uphi? Wathi uAdamu Nkosi sizimele. Now isizathu sokuzimela uthi uAdamu sizibonile uba sihamba ngaze. Now asikukhawulelanga Thixo ngoba sidla ngokukhawulela. Now impazamo kwi-revival ngabantu abakhawulela uThixo ngesiqhelo sabo. God was merciful to Adam. Ngoba xa ebuya uThixo wabuya uAdamu ezibona.
wathi uThixo Adamu uphi? Wathi Adamu Thixo ndiyasibona uba laa ndawo kusishiya kuyo Thixo asisekho sendaweni. Now God was merciful. Instead of killing them, wabulala imvu wathatha isikhumba sayo wambathisa uAdamu noEva. Nobangena kwaloo nto ubuya uThixo basibona thina sisekho sendaweni. Zange bamkhawulele bethatha ngelwimi, zange bamkhawulele beprofetha, baye bazibona. Imvuselelo ke bakholwa yeyabantu abazibonayo. Take us sendaweni. 2, abantu ababhaptizwa ngamandla kaMoya, ngabantu abazibonayo. You can fake indaba yokukhonza ungasikhatha thina, but ngeke umkhathe uMoya ngoba uMoya akafekeki. UMoya ubhaptiza abantu abazibonayo. Funda sisi. Ukuthatha kwenhloko yezembe. Ukuthatha kwenhloko yezembe. Verse number 2. Makhe siye eYordani sizithabathele khona elowo umqadi kube mnye. Sizenzele khona indawo yokuhlala. Yema. Funda. Wathi yani. Wathi uElisha yani. Wathi omnye. Kuthiwa ngabashumayeli aba. Wathi omnye bakukholeke kuwe abantu abakhonzi bakho. Wathi ndiyakuhamba. Ngabashumayeli uqumrhu labashumayeli. Wahamba nabo okanye abaprofethi. iBhayibhile ithi babehamba noElisha bafika phansi komfula begawula. Verse 5. Verse number 5. Wathi omnye esiwe. No. Siyasibona le nto ba kule ndawo kumzekelo lo. Now kufana nabantu kumzekelo abakhonzayo. Kumzekelo abantu abakwifellowship yokukhonza. Now iBhayibhile ithi aba bashumayeli nabo bahamba bayegawula. Xa befika begawula omnye wabo bashumayeli. Verse 5. Verse number 5. Wathi omnye ewisa umqadi. Yewe Insimbi yimake funda kwisixhosa esitsha. Omnye wabo uthe sagawula. Omnye wabo uthe esagawula. Uthe sagawula omnye wabo. Suka lapho Ngoba ngexesha bayokukhonza bahamba bengabashumayeli. Bathe besakhonza ngoba phekhonzeni kukhona imicelimngeni. Bathe besakhonza lamadoda okanye aba bashumayeli. Omnye wabo uthe sagawula umthi. Ngexesha agawulayo kwaphoqa izembe. Zaphoqa izembe layo. Yimake akwaphoqa yonke le ndawo izembe. Kodwa lo mbhali uthi kwaphoqa le ndawo insimbi apha kwalizembe. Lashiyeka lona umphili wezembe. Kodwa ukwakhawuka le ndawo yogawula. Lona izembe lisakhona. Ngamanye amagama umphili wezembe wawufo ngexesha agawulayo wawusekho wona umphili. Kodwa lo mshumayeli wathi esagawula kwavele kwaphoqa le ndawo umkhali ezembeni. Igama lobushumayeli alaphoqa lona. Amava okukhonza,
kwaphoqa le ndawo i-dangerous ngoba kukhona indawo e-dangerous kusathana. Ikhona engekho dangerous kusathana kodwa ikhona indawo e-dangerous emadimoni. Uthi nombhali kwaphoqa le ndawo ukhali. Lapho isepho yashare the experience yabathi akwazi ukugawula ashiyeka amafa ngoba kuqala ndakhonza kodwa le ndawo imkhali, le ndawo idestroyayo, le ndawo inamandla. Kwaphoqa i-holiness, kwaphoqa i-salvation ngoba sikhonza nabantu abalahlekwa nguJesu. Bayakhonza abantu, bakhona phakathi kwethu kodwa balahlekelwa imfundiso. uJesu akasekho. Sikhonza nabantu abangasindiswanga. Baphoqelwa abantu ngamasepho. Nkosi yami. Funda le ncwadi yamaGalathi. Sifuna sifunde kancinci nje kule ncwadi yamaGalathi. Funda. Sithandaza. Ngoba khona igroup ethile ebakhona enkonzweni, igroup yabantu abaphoqelweyo. Baba abaqhubeka nokucula bayashumayela kodwa ngabantu abaphoqelweyo. I-salvation ayisekho. Insindiso le bakhonza ngosiphusha, babakhonza beyazi inkqubo yecawe kodwa bengasenayo i-connection noMngcwele. Bayakhonza bona, bayashuma bona kodwa balahlekelwa yi-real thing, balahlekelwa into yamanyani. Ingoba ngento bangayitholi le nto yamanyani, ingoba baqhubeka benjalo bengavuma le nto yalahleka. No, ubungozi baqhubeka belimele, ubungozi bahamba bengena ngonyebelazela, bakhonza benyebelazela bengazange bavuma, bathi ndikhonza nje ndalimala. You know where the danger is? The danger is imoto xa iphuma ePort Edward ihamba ngo-180 ubheka eBizana, ize nemoto iqhatshkelwe ivili lemoto isahamba ngexesha ihamba ngo-180. Uma la moto iqhubeka nohamba iqhatshkelwe lithayari, leya moto izawugila ezinye imoto. Nizayibuza uba kuthani le moto inje, kuthani balimaza abazalwayo, ithani igila ezinye imoto le moto, kuthani le nto le moto inebuhlungu kangaka, kuthani le moto ingathi inkethakale. Inobangela wale moto yahamba injalo, yaqhubeka nohamba, yaqhubeka yapheka phambili kodwa mavile eqhaphukile. Mavile eqhaphukile yakho ngo-8 kusenjalo. Jonga the mistake izawugila ezinye imoto kodwa I'm here to advise ezi moto eziqhatshkelwe ngamavili, nisecaleni ubethi hazard. Indicator. Ngoba simoshwa zizikhundla, samoshwa nazitayitile esibizwe ngazo, sathi asa-indicator. Nisecaleni, press indicate. Xa upress indicate zikhona imoto ezisemveni kwakho, zikhona imoto zodade umdludlu, zikhona imoto zodade
ndathu uxingana sizawuthi xa umise eqaleni siyabona ububethi hazard siyabona ikhona ingxaki lemoto sizawumisa eqaleni nazo zikhuphe isipewini zikufakele hayi bazalelwa ndiva makholwa sizawukhupha isipewini xa simbona useqaleni ingxaki asikwazi ngokukhupha isipewini ngoba sisambona userayithi sisahamba nawe ingxaki ngoba unzima ukhupha isipewini ngoba usathi amen unzima ukhupha isipewini ngoba xa sidumisa nawe uyadumisa misa eqaleni uzawuncedwa awu-indicate noba sesiya kwisihlo senkosi u-indicata singayi kuso uya-indicata ake sifunde le ncwadi yamagalati siyathandaza chapter 2 verse 4 ndifuna ukubonisa ubungozi bonga-indicate verse 4 nangona amadoda athile azenza amakholwa na uzawuzenza ikholwa nangona amadoda athile azenza amakholwa funda because sizasijonge thina i-false prophet but ke salibala ukujonga ngoku i-false prophets ezaphelwa indawo sina-false believers sibheke i-false prophet e-TV sithi uprofet ubantu bomxolo but now sandelwe namhlanje zi-false believers funda kuthiwa as-false believers hamba nangona amadoda athile azenza amakholwa as-false believers sizenza amakholwa xa kushuma siyashuma siyakhonza yonke imihla as-false believers funda akuba makaluswe aba bantu bangena bonyebelezela haleluya kambe asizange sibaqhelisele imake aba bantu bangena ngokunyebelezela kunezinto ezabashalayo babe sebengena ngonyebelezela bengavumanga bengazange baxhoma izandla bathi senzakele zange baziphakamise izandla bathi ndimlungolehlekileyo. Whenever time when you read the book of his Chronicles, in Bible it Bible Chronicles, there was a king in Fazri, Wahab, what a serious Fazri, wavela mafikitolo lamhlaba Wahab. I love the king. Yathi sohlatshwa litolo lendoda kodwa yakhala yathi ngithathani madoda ngikhophela ngaphandle mfazweni ngingolahekile ngilimele mandithathwe ngikhutshwe ngaphandle. You know what the danger is? The danger is the more uhamba is the more ulimala. Lento yobubenje ungamazi ubengcwele ungabhaptizwanga ubengcwele isono kanye into ezibethileyo xa uqhubeka nameva akushayileyo you will become a faker. Uzakwenza lento ithethwa kubrother Mdluli athi umfundisi you will become a generation actor. Kubekwa phansi isikhali kuyafundwa talimala ubona nje ngisokosela ngaba kule cawe yandaba yaba kwicaba ndaphuma kuyo inceba lomfundisi andiphume kuyo zange linyangwe yindaba nje njengoko ingcandashayela kwicaba ndaphuma kuyo hayi kuyafundwa
emandleni abasathandi my problem. No, they're enslaved. Abantu bakhonxekile aba nabo basayithandi noba ingxaki kodwa abantu bakho under the bondage baphansi koxinizelo ngoba kunezinto abangasivumanga. Nkosi yami. Nana he. Now the problem is xa kunezizinto noma ungathandaza xa kuthandazwa noma ungazila xa kuzilwa usathane senebango lento zakhe kuwe angeke umkhonkarishe usathane. I am telling you uzawuzila 21 days. You will fast 21 days. Uphume ku-day 21 ubuyele kulanto ubuyiyo. Nkosi yami Jesu. uThixo akabrayibhwa nge-fasting, akabrayibhwa ngamaculo, akabrayibhwa ngokukhonza, ubrayijwa yimpilo. Andithethi into ngakhonthento ekhoyo, ubrayijwa yi-holiness, yimpilo ehlanzekile, impilo ehlanzeke kootata, impilo ehlanzeke koomama, ukuze sikhonze siyazi ibaptism of the Holy Spirit. Nkosi uJesu sithi singena iphunga likaMenqele livakale, sisangena umhlabelo wokuqala sisathi ucela uThixo sibone egijima phakathi kwethu. Ngabantu those people ngabantu abavumileyo bathi uThixo sithe sabanjela Nkosi yami sonile Thixo usibhaqile Thixo. Ngabantu abavumayo uyafunwa bathandwa, ngabantu abavumayo ubasingathelwa ngabantu abavumayo ezabuya into yethu ifuna ubuya ezabuyiswa ngabavumayo abathi tikuyelo tilimele tingcwalahakile. Vuma kuyafunwa, vuma uyela lencwadi yakumkani, vuma sesiyathandaza. Yintoni uyayibona indlela yakho ngoku noba ungenza kanjani xa walimalayo? Vuma xa walimalayo noba ungenza kanjani indlela yakho ngoku uya ngo-180 esirogweni khona sizawukhala. Jesu ndandizibuza mfundisi uMhluzo kwincwadi yezithilelo xa isithi incwadi yezithilelo azosula inyembezi emehlweni yabo, ndandibuza uba yintoni leyo silisa sesipha ezulwini. Ndaphinda ndaphendula uba ngala mini xa siya ezulwini kukhona nesikhonza nabo abazawungena esirogweni bekhala. Siyawukhala ngelo langa sibona ootata besibathembile, sibona oomama esibathembileyo bengena esirogweni, siyawukhala ngelo langa. Shoka satapa kavunywa talimala ngoba le nto yenzeka esikolweni evasithi ndabuya ndaphula ngayo. I am telling you, you won't go through in the realm of the spirit. You won't be danger to heaven. You won't be noma mntana ingathi ngokwaba kuhle ungekayivumi, you won't be dangerous to uzoba dangerous kuwokobisela thina wena, uzoba ngumntu okobisela thina kanti kusathana you are nothing. Jesus aram zakho balukobisela thina. Kuyafuna ewe abantu awuhlakela imeva sithi mani uzawubangula subani usitha awusuthi ubanguleke awusubona lizobonwa ngokujonga emva kwakho. Haleluya. Lithi inyawo lakho lithi ukudala usithi uzaba ingxaki kwabafikayo, uzaba iproblem kwabazalwayo, ozalwa uzakwenzela istress, osindiswayo avuthe uzakwenzela istress, ongena kubayindwele ehliba ngamandla kabayindwele uzaba nestress. Before
before usathana aqala stresseke uzawukala wena. Hayi makholwa, before madimona stresswe lelikholwa nguwe zokuqala stresswa ngumzalwane. Because ukukhumbuza into emele buyiyo, ukukhumbuza into emele buyiyo. Kutheni wakhonzana uyayibaxa, uyayibaxa mntanam, noma ufuna ubonwa ngalamakhoka nacawa, because ukukhumbuza into emele buyiyo. Le nto bekumele buyiyo le, kukukhumbuza into emele buyiyo. Hallelujah, kuyabulwa akalahle kwaphela uThixo, kuyabulwa. Tanfuselela chapter number 6, 2 Kings. Yabuza umfowabo Thixo wakhala lo mshumayeli, verse 5. Omnye wabo utasagawula umthi kwavela kwaphoqa izembe, yimake kwaphoqa le ndawo emkhali, kwaphoqa isalvation le ndawo inamandla. Labe selitshona emanzini elizembe, wakhala lo mshumayeli, yimake wakhala lo mshumayeli. Lo mshumayeli akathula lo mshumayeli, wakhala, kuyakhalwa. Yabecala ingathi yakufa xa ushumayeli bethe izandla, kuyakhalwa. Even King himself, Jesus, for a minute eshiya umtata akhe emnqamlezweni, iBhayibhile lithi wakhala. Who are we, by the way? Because isono esahlala kuJesu emagxeni sahlala phezu kwakhe, wasixabana notatakhe. Isono sami nesakho saxabanisa uYesu notatakhe. iBhayibhile lithi uJesu for a minute washiywa notatakhe. iBhayibhile lithi wakhala. uYesu akakhale bethwa, uYesu akakhale eshiywa ngabafundi, uYesu akakhale ethukwa, kodwa for a minute eshiywa nguyise wakhala, kuyakhalwa. Thixo, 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 Thixo ndishiya ngani? Why have you forsaken me? Sengathana beseca kwakhe bathi Yesusu uyahlaza ngoba besethu inkosi yamakhosi. Yini isidima sakho saphela isidima, kodwa this man yakhala, inguThixo yakhala. Sengathi Petro bathi Yesu khwaza kaloku, thetha apha kuthi yakhala, yavuka kumhlaba wonke. uThixo shenguThixo wakhala. Thixo akazibuze kwathini wawungekho nje wena? Iphi la nto ekunxilisa wedwa? Nkosi yami. Iphi la nto ekuphambanisa ekhwantamini bengekho abazalwane? Iphi la nto? Where is that thing? Ibekuvuse ekuseni ukulelwa umesiqala ukuthi yilonto. Iphi la nto? Where is that thing? Baba. Isanobuya that thing. Ikabuya the first love. Uthando lokuqala ayingabe uxakathile, ingabe wapha nazo zonke amachuku nezinto ezibethileyo zisakuwe ngaphakathi. Uhamba nento ezininzi wena. That is why kunje, that is why komila. Oh, help us Lord. Funda mama sifale mayifunde siqini. Wakhala wathi wabhekisa kuweni, Wakhala imake walibala ngesikhundla sobushumayeli.
kuthiwa this man yayingumshumayeli kodwa kuthiwa yakhala yathini mama awu yimba awu kuphoqa insindiso yakhala lento hayi iphoqile ndiyavuma iphoqile ndiyavuma sakana bayibambuza bayi kumshumayeli bawuthina abantu xa usize ngaphambili uzovuma yakhala yathi ndiyavuma liphoqile yashiya experience yokushumayela yashiya amava okudawula yashiya yonke into yokudawula yavuma yathi liphoqile izembe yavuma funda sisi funda baba wakhala waphekisa emntwini waphekisa kule mshumayeli wathi awu yini bendiyibolekiwe le nsindiso ndadlala ngayo sengaphakathi bendiyibolekiwe insindiso kukho ifelayo sizanivuselela bandla lasekhasino ukhona ohlatyiweyo ukhona wafela le nto akudlalwa ngensindiso insindiso kudlalwa ngayo insindiso yintodlala basindoda apha kukhona wabulaleka ngenxa yale nto kukhona ohlatywe ngenxa yale nto kukhona wabulalekayo buya mntwana kuyele ekhaya sale bakubhekile sebekujokile abalaphaya kuyabulwa libala ngesikhundla libala nge-worship team libala ngoshumayela kuyabulwa masishaye ixesha sithandaze. The baptismal of the Holy Spirit will come back. Nama ndithanda into yoba ndingasamva uyalungiswa mayibuye sasandla so this man yakhala if igqebe sesimama ibingelilo nelam oh Jesu wabuza wathi umfowabo abuza umfowabo kwathixo liwephi imali liwephi lawelaphi nakho liyakhonjwa ukuze libuye lawelaphi izembe lakho wathi umshumayeli ikhombe lavuka nguba liwelephi nguyazi uba i-connection naxabana ndawoni nomoya ingcwele ngoba akwenzeki umntu axabane nabantu engaqalanga waxabana nothixo waxabana ndawoni wena naye konakalaphi iphi indaba likhombe liwelephi funda waboniswa Elisa kaziba waboniswa liwelapha walikhomba lo mfana lawelapha mfundi Shumayeli hamba wagawula ukhulu Elisa waza waluphasa kulanda wamkhangelisa wavula amanzi kakhulu sizavula amanzi sizavula lo manzi lawelaphi sizavula amanzi sikhophele liwelapha lawelapha ndabethaka lapha yaqala kanje lento ndashayeka apha zange ndivume likhophe liyakhonjwa liyakhonjwa Hallelujah. Hallelujah. Liyakhonjwa lawelapha Mshumayeli after likhombile kwenzekani izebelo zebelo ladala hawu Jesu labuya
Uyela kumnikazi walivala iBhayibheli lakho sesezandasi. Uyela kumnikazi. Liwele phela lakho. Ngiyabona lawa laphi bapha abantu abavumayo. Izulu liyakukhumbula nyalo lahleko wathi asobuyela ezingqondweni wabuza wathi bangakanani abaqeshwa bakabawo. Mfundisi uMdluli ngazothandaza abadikwa zizonke naku yaphela idlala kuyasukwa ngeyabawo ngithi kuyabawo ndonile xa uvunywa nomfana wena ahlekela igubo oyephume nayo kowabo xa efika kwizulu akaphalaphala yakahleka lengubo ungahleka kwayo ifayo bhathiso kowabo wabuya wathi tata ndonile ngexesha avumayo wathi tata ke izani nengubo izani nayo ngexesha avumayo obhizi yena tata ke nzale naleya wathi tata ke xa yejudisa fingubo noma bakujaba uphalile ke nsimso yakhe xa yanjalo mfana obhiza fingubo yezani nengubo sibaphathise yezani nayo xa yafuna konhlobo yezani nengubo yezani nayo ay yezani nayo nengubo nabafunayo abasibonayo yezani nengubo ngibaphathise asibele nyawo kuyaphathwa kwabafumileyo kuyaphathwa vala amehlo wakho luma izandla phezulu kuyavunywa awuthandaze nawe awuthandaze ukizwi ukuziyele ngokwakho phambi kobuso bukaThixo. uDavide azangazithembe wena sisipili sokuzijonga kuba ngaba mhle naphambi kukaThixo akazange asithembe isipili sakokwabo. Wathi moya ingcwele ndicikide ngokwakho. Search me Lord, search me Lord, khangele khomba mabakala khomba kungakukholisiyo kwihambo yami. Nhliziyo yami isenondikhohlisa ngoba indaba yayo seyibekwe yacaca kwathi inhliziyo le iyakhohlisa. Khohlisa ithi khohlise nomniniyo. Andifuna uthemba nayo, sandifuna uthemba wena ondazi ukwedlula ukuzazi. Ondeleli makho sentaliyatha rimama yali beseli yathali ongcwele akusathethwa kanje ngeneno kwengcwaba. Ongcwele ukhona nabantu abathetha kanje ngapha kwethuna. Kanti nophosakala kukulunga ngokuthi sengeneno
ukhona na ukulunga apha kwethu sidalali mamoke velele marantaliyala zelele hivala makho shele marandala ya baba khoselaya hleka zomuhle sincede moya kaThixo mazi wenhliziyo zethu sincede ababantu singabakhohlisa sideske nathi sikhohle but soze sikukhohlise wena una standards namhlanje kuhlwini nabantu abathi Nkosi uJesu uthetha nami namhlanje dala ndihamba ngesantya esikhulu beniloko ndisiva abantu abathi balimala ngenxa yam ndingayazi uba balimala njani kubo namhlanje sendiyaqonda ukuthi kuphantsi itayari kimi apho ndikhoyo loko kuba khona ingxwelerhe ezilimalayo ngenxa yokuthetha kwam yokwenza kwam yokuhamba kwam beniloko ndisithi ngabantu ababanothuku abantu ababanhliziyo zithambileyo namhlanje sendiyaqonda ndiyahazatha namhlanje thandazana abantu abatshoyo namhlanje kuhlwini abaleke bese ngaphambili abathi zembe ebendilibolekiwe nguJesu lobungcwele lowini ndiyamkhonza uJesu kodwa impilo into yesatywa sisitha impilo banishumayela abantu basashaya izandla banihlabelela abantu basalila inyembezi banthandaza ndisakholwa ukuthi izulu linami kodwa namhlanje ikhalenda leli mama khoselenda yala baba sikhatha yakundinceda ngantoni ususizwe lonke lahlekelwe yikunaphakade oh Jesu wenza isimanga wathatha inhliziyo wayifaka phakathi khona ukuzoyibona ibe ndim nawe khona ukuzoyazi ibe ndim nawe sazela wasifaka kimi asabonwa ngumuntu oseca kwami sazela sabonwa ndim nawe Nkosi uJesu bonke abantu abaziyo ukuthi ukuhamba kwabo akumkholisi uThixo ukwenza kwabo akumkholisi uThixo bangabaleka bese ngaphambili ukuhamba kwabo akumkholisi uThixo ndaxabana kule ndawo mondolele mama yalili makavalias bantu besibili ngicela ukuthandaza nabo ngabantu abangasasindiswanga zange usindiswe okanye wawukhe wasindiswa ngoku awusazithathi njengomzalwane ukhona ulapha endlini
Ngabaleka uze ngaphambili uzojoyina abatata nalo mama ngegama lenkosi uYesu. Wawukade usindisiwe, awusasindiswa ngabo. Zange wasindiswa uxabene noThixo, udinga uxolo phakathi kwakho nezulu khona ukuze mawufa udibane noThixo. Baleka uzaba ngaphambili sizothandaza nawe ngegama lenkosi uJesu Kristu inkosi. Thina sesilapha ngaphambili akasiphakamise inhliziyo zethu kuThixo. Kunezinto ezingena kwenziwa ngabantu apha ezinhliziyweni zethu ezidinga uThixo, ezidinga uThixo. Nezinto ezingena kulungiswa ngabantu apha ezinhliziyweni zethu ezidinga uThixo. Akasiphakamise inhliziyo zethu kuThixo. Senze nomthandazo othi Nkosi uJesu. Cela ibandla lithi cwaka ngoba lingendawo tu kulo mthandazoosiwenzayo. Lingendawo tu ibandla lo mthandazo ngoba abantu bafumayo. Nkosi uJesu, namhlanje ekuhlweni ndilivile izwi lakho lithetha nempilo yami. Inhliziyo yami Jesu ilimele yaziwa nguwe. Andisaphili ngokwendlela ofuna ndiphile ngayo. Namhlanje ekuhlweni ndiyavuma ndibike udaba lwami. Nkosi uJesu, ndiyavuma namhlanje ndithi kuncedwa nguwe. Ndibambe nesandla sakho undihole egameni lenkosi uJesu. Ngiyabonga Jesu ukuva inyaniso yezwi lakho. Lonke abantu saphila kulo mzimba ngoba abantu abaninzi babenelishwa baphila bekhonza phakathi kwenkonzo, abayifumani inyaniso njengale, bafa befele ezonweni zabo. Enkosi ngomusa, Nkosi ngondinika inhliziyo eguqukayo ngoba kuthatha uncedwa nguwe ukubuyela kwakuwe. Ngameni lenkosi uJesu Kristu. Father, siyathandaza Nkosi yokulunga, thandaza ubonke ubulele kuThixo. Evangelise ngaphambili sibeke izandla kodada ngegama lenkosi uYesu. Father, siyathandaza usuku silibuyisela kuwe njengoThixo. Nkosi yami enamandla, Nkosi yami ephilile, nceda abatata, nceda abamama ngegama lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Thixo wabona amandla, Thixo wamoyinene, suku nembeko malubuyele kuwe njengoThixo. Nkosi yokuphila kwethu ngegama lenkosi uJesu wase